Evolusaun dezenvolvimentu iha Defensoria Públiku, felizmente hetan ona autonomia finanseira. Ba jornalista sira iha Palásiu Governu, tersa-feira semana ne'e, Ministru Justisa, Tiago Amaral informa, Timor-Leste ukun an ba dala 22 ona. Maibé Defensoria Públika kontinua moris sofre, kuaze atividade hotu la hetan apoiu, liuliu ekipamentu sira. Exelénsia Primeiru-Ministru, kona-ba evolusaun, dezenvolvimentu iha Defensoria Públika ne'ebé hetan ona autonomia finanseira. Entaun, tinan 22 anos, Defensoria Públika moris, nia eskritóriu hotu-hotu sofre iha laran. Sira-nia atividade kuaze la hetan apoiu ne'ebé di'ak, tanba sira-nia eskritóriu, sira iha ekipamentus limitasaun barak. Maibé ho autonomia finanseira, ne'ebé iha tempu agora, foin dala Konsellu Ministru aprova ona, ida-ne'e sei ajuda tebetebes Defensoria Públika três munisípiu, inklui Ataúro, 14 munisípiu, bele ajuda di'ak liután. Konsellu Ministru aprova ona autonomia finanseira, ajuda Defensoria Públika iha munisípiu 13, inklui Ataúro, hodi apoiu sira-nia atividade. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.